9 Ashrambari विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत वेस्ट कैरांगी छड़ा इलाके में तिपरा मोथा पार्टी को बड़ी सफलता मिली है। जानकारी के अनुसार, सीपीआईएम और बीजेपी छोड़कर कुल 255 मतदाताओं ने तिपरा मोथा पार्टी का दामन थाम लिया है। इस सामूहिक शामिलीकरण कार्यक्रम में स्थानीय लोगों ने मोथा के प्रति अपना विश्वास जताते हुए पार्टी के झंडे तले एकजुट होने का फैसला किया। तिपरा मोथा हाल के वर्षों में आदिवासी क्षेत्रों में अपना जनाधार लगातार मजबूत कर रही है। इस अवसर पर क्षेत्र के एमडीसी प्रस्मित देबार्मा सहित कई नेता और कार्यकर्ता मौजूद रहे। नेताओं ने नए सदस्यों का स्वागत करते हुए कहा कि पार्टी जनजाति अधिकारों, विकास और क्षेत्रीय हितों की लड़ाई को और मजबूती के साथ आगे बढ़ाएगी। फिलहाल, वेस्ट कैरांगी छड़ा में 255 मतदाताओं ये शामिलीकरण क्षेत्र की राजनीति में एक महत्वपूर्ण घटनाक्रम माना जा रहा है। আমি আসলাম বিজেপির খোয়াই জেলা ওবিসি মোর্চার সহসভাপতি, ভাইস প্রেসিডেন্ট। কয়েকটা নির্বাচন আমরা জিতেছি, আমরা আশারামবাড়ি বিধানসভাতে আমাদের এই এলাকাতে থাকতে হলে আমাদের হয়েছে, চুপ, চুপ। তিপ্রা মথার সঙ্গে থাকতে হবে, কারণ এই এলাকার উন্নয়ন বিষয়ে চিন্তা করে, মানুষের স্বার্থে চিন্তা করে আমরা আজকের এই করাঙ্গিছড়া বাজারে আমরা আশারামবাড়ি থেকে 17 পরিবার, 62 ভোটার আমরা আজকে তিপ্রা মথাতে জয়েন করলাম। 5 বছর যাবৎ বিজেপিতে ছিলাম, কোনো কিছু সুযোগ সুবিধা পাইছি না। এখন আমরা তিপ্রা মথাতে জয়েন করছি। 53 পরিবারে 211 জন। 53 পরিবারে 211 জন। 211 জন। ভোটার। আমরা সবাই তিপ্রা মথার। কমিউনিস্ট পার্টি করতাম। দীর্ঘদিন করার পরে আমার কাছে তেমন একটা ভালো লাগে না যে বিভিন্ন নির্বাচনে সিপিএম এর হার এবং তিপ্রা মথার জয়। এই কারণে আমি তিপ্রা মথারে ভালোবাসি। এখন তিপ্রা মথাতে আমি আশারামবাড়ি থেকে পাঁচ ফ্যামিলি সঙ্গে নিয়ে আজকে এই তিপ্রা মথাতে জয়েন করতেছি। Belai hambai, tini jotono no chini tini kaisa joining program. Joining program hwnkhe duita village committee ni, kaisa hwnkhe Asrambari village committee, tei kaisa hwnkhe Korangisora, West Korangisora ni duita VC no tini kaisa joining program. Tei ang puila sanai chini Asrambari ni, Asrambari o 12 family ni 41 voter, BJP ni tei CPIM party ni yakarwi borok chini tini Tipra Motha party thansa bodolo borok phai chini bana rom phaikha. Tei amoni yagulo West Korangisora ni hwnkhe 53 family ni 211 voter tini chini Tipra Motha phai borok join khaipaikha. Borok BJP tei CPIM party yakarwi borok tini join khaipaikha. Chwng borokno ang specially Nainhala Asrambari ni Bubagrani chongjak khoroksa MDC wngkha ang tini bono lamsok sogo. Tei chini thansani manwi chwng bono lamsok sogo. Bongni naharmung chwng borok bai kokno saimano saimankha. Bongni khuktwi chwng khnakha. 2021 o borok tini je phainairok, 2021 o bo borok CPIM abo haino BJP no vote rikha. 2023 o bo haino CPIM tei BJP no vote rikha. Even 2026 je like ek mas swkang je election wng thangmani, o jorao borok hamo haino BJP tei CPIM party no vote rikha. Vote rimani yagulo tabuk borok sai mankha, mo Asrambari hai area o kun dino phano BJP no vote riwi bo, Tipra, CPIM party no vote riwi bo, kun dino phano jitiwi maya, jiti mani hwnkhe borokni kok bo chwng khnakha. 21 o bo Tipra Motha no jitiwo, 23 o bo Tipra Motha no jitiwo, 26 o bo Tipra Motha no jitiwo. Aboni bagwi borok uansukha, tabuk mo Asrambari o chwng kaham khe jodi chini Asrambari no, special Asrambari o chini Bon Bazar, Asrambari tei Korangi o tinta VC o chini Tiprasa, non Tiprasa joto mix council tongo. A jaga o hwnkhe besirbak no chwng Tipra Motha rok lead khlai maya. A jaga o onek jaga o BJP rok lead khaio, ba CPM rok lead khaio, amo haino wng tongo. Kintu tini je borok rok phaimani yagulo chwng kha khaio, bwskango chini je village committee je election wngwi thai tongo, o jora rogo chwng zero khai khibinai, BJP zero, CPM zero, joto bebakno Tipra Motha simi no wngnai, chwng abo kha khaio. Hwnkhe belai khe tini chwng bongno lamsogwi chwng belai khe chini kha tongthokha, karon hwnkhe borok jorani swkangno borok yapri seka chini thansani mari o. Aboni bagwi chini nainani bo chini bo adhikar tongo. Tipra Motha phaikha, Tipra Motha phaimani yagulo o tini chwng mobo khnakha, baksa baksa BJP khainai ba CPM khainai, borokno kasui tongo, ta thangdi, a jaga thangnai norok tam manai, tam soknai, amo je sawi bo nokni borok kasukha, abono borok bongni kok khnayawi, tini jotono bongni kokno kaisa khunju bai khnayawi tei khansa khunju o ongkhorwi tini borok chini Tipra Motha phai sokphaikha. Aboni bagwi chwng tak bwskango je kuno sujog subida phai mano, je kuno samung humung phai phano, chwng jotono borok bai equal khai baglaiwi samung humung khlainai. Chwng naio mo Tripura o chwng jotono kaham khai susto singkol ekdom kaham chwng governance chalokna muchungo, especially chini TTAADC area ni under ni joto chini tamni jonosadharon rok bai kha khaio, mo hai khe no jodi chwng jotono mane amo hai BJP, CPM party yakarwi jodi Tipra Motha phaisuk bai thangkhai, chwng teibo kaham khai mano hinwi chwng uansugwi aboni digi naharwi no samung khlai tongo. Nai tini chini mo joining program o phaisuk paikha chini phorni zonal chairman chini borom gwnang Ata Bisu, tongo chini Asrambari ni block committee ni vice president chini borom gwnang Subol Singh, tongo TWF ni district president chini borom gwnangjwk Madam Bina Mala, tongo chini Madam Kusungti Tiprasa, tongo chini working president chini borom gwnang Ata Trithik, tei joto chini Nirmal song, chini Rahel song rok, bongni twidulmani bisingtwino, tini chini Arun song rok, bongni twidulmani bisingtwino, tini mo program no chwng khlai mankha, program belai no success wngkha. Mo hai khe no jorani swkang jodi uansugwi bujiwi je kubuni party khlai tongnai rok bo, borok bo yapri sewi phai khai, jotoni bagwi no kaham wngnai, chwng joto bai no kaham khe samung khlai manai. Abo digi naharwi no tini mo joining program aswkno jotono hambai.